Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابه وبارك وسلم. Muazzez hazirin, kabile ehteram ulamaye keram, decór bútore baáre, duniyar kuna bokuna zedún Ruáingga maa boinain ar bafbáiyain asó, bekkúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja tarík óilde 1 tarík, 5 mac, 2024. Buidbaror kessú sola mocora loi onorar moiddé házir óiyi. Tóile hás gorí aijjar e mocora wá solibó de All Rohingya Media Group or matahator mazé. Tóile onora báiyain mocorar fúnibar agottí onorare yián tikkíni gorí ekkán histori hoi, histori buzai. Añí ze eggúa histori tulí di, yián ti añí icára di, onora e jiníssua kúliyaré bekkúne só, ar oinno oinno báiyaindóre share goró, buzai do. Tóile yiánor mazé, e histori yiánor mazé dehá zadde, edda hottí eggúa dhoóñr kutta kuñir, bolorote kúb bicí bolowar, ar edda hottí dehá zadde ekkán modur baha. Tóile ela eggúa siyasi mahere hoódde, ibirot hásel óibolla iín buzádde onoráre añáráre. Hás gorí añára Ruáingga koumoré buzádde. Eggúa siyasi mahere hoódde, eggúa fattór lo, fattór eggúa loiyaré hoódde, kutta wáre mar. Toi fattór maribár fúañti fúañti kutta, eto boro cókticali eggúa kutta, les fúndor loiyaré dái óiye. Fattór marilé mottor kutta wá dár goi. Tóile ela híyar baade hoódde fattór híba hoódde feñçai lo. Feñça loi baade modur bahár mazé mar. Modur bahár mazé maijjé mottor, mesalor torore. Modu fúki ki goijjé, kuttar dóil honó les fúndor loi dái óine? Noó dá. Keén goijjé, ze fattór maijjé, hítare lohorai ainné. Lohorai aniyaré hítare ki gorédde? Bekkíline berai dóri hoóñredde. Ettí ettí din olor matá fán hodún fúk. Eto boro eggúa boli kutta kuñir les fúndor loi dái eggúa fattór maijjé bar. Ettí ettí din guri guri fúk, iín kela noó dá goi, iín kela aiyaré garu duaiyaré maincóre hoóñrer. Mesalor torore ekkán hotá. Kela, itará kutta ekela de hétolla, kutta hoóde íba ekela de hétolla, híte januar dhoóñr óileyo, eggúa fattór dhoóñrairé te dái óiye. Lekin modu fúk sólluk de hétolla, bekkílin ek hotár ek sóllukot asé de hétolla, tará ki goijjé? Ze fattór maijjé hítare lorairé bekkíne berai dóri hoóñijje. Tóile ele kamiyab honnúa óiye? Ki kutta kuñir kamiyab óiye? Eto boro ónor baade yó, guri guri fúk ónor baade yó, naki fúkkín kamiyab óiye onorá só. Tóile ela zai, hotá deri nogoríyum, mocorar babote. Tóile agottí fúno mocorar surki. Mocora óbode, foila sátor mazé, ek lombóror mazé añí, añárar zedún activist ókkol asé, elómdar mastor báiyain, siyasotdan báiyain ókkol, taráre kessú aros goríyum. Ibá óilde ek lombór. Dui lombóror mazé óilde, añárar Ruáingga koumor bútore zedún niki organization asé, kessú átiyar dóijja asé, tonzim ókkol, ar kessú átiyar no dóre siyasi organization asé, bekkílinore eggúa ettefakor dawot dim. Tóile tin lombóror mocora óbode, Bangladec muhájer kemor mazé zedún alem ulama asé, boro boro muhaddes ókkol, mufti sáb ókkol, cekul hadis ókkol, onorá foóra filló de, héndilla kessú hotá onoráre yad dilai diyum. Tóile sair lombóror mazé zaiyaré, muhájer kemor mazé zedún said mazi ókkol asó, hed mazi ókkol asó, kemor maincóre kontrol goríyaré raikkó de, zimmadari goródde, ekkán ekkán kemor hed mazi ókkol, onoráre kessú nosiyot goríyum. Tóile fañs lombóror mazé zai, fura Ruáingga koumoré ettefak óibar kessú mocora diyum. Tóile ela cúru gorí, añárar de asé mocora. Toi añí foila nombor wanor mazé añára, ziín niki añárar activist báiyain ókkol asó, murobbi ókkol, mastor báiyain, siyasotdan ókkol, decór baáre bútore, héndilla Yuruf, Amerika, zedún activist ókkol asó, onorá honó cékuwa nogoríyum ehón. Cékuwa goríbar thaim nái, thaim fúrai giyói. Cékua goríbar thaim nái. Ó báiyain, ezzonor les ezzone saçíbar, uitar háta uite dahái dibar thaim ehón nái. Ehón Arkanor uzu onorá bekkúne diyan diyaré só, bekkúne dekór. Koumi fózat elane jom hoóde héndilla hálot ógiyé goi báiyain. Óito fare muúmikká elane jom ói zaiboi. Alor elan jom ói zaiboi koume koume. Toi hétunor mazé onorá koume koume Mog loiyaré Rohingya Musolman loi zodi alor elan zodi haçahaçi solodde óile, maramari solodde óile, onorá yó ki Mogor fúañti tíaiyaré Rohingyaré haçibá dé né, maribá dé né? No. Nofaribá héndilla gorí. Kiyólla onorá yó Islam, bekkún Islam de hétolla, din Islamor Musolman de hétolla. Hétolla bekkúnottú ek kattha óiyaré ham gorá foribó. Hétolla hoóidde báiyain, bekkúnor nam nodórir, uggúa murubbir nam dórir. Ze murubbi uwá Rohingya koumor muúntu bála torika loiyaré pec kodom aiccé. Tóile añárar de asé furana MP de asé, U Shwe Mon sáb. Tañí de asé ehón sailé, incálla, bedinilla kiyólla, zedún ehón elómdar activist ókkol asé, héçe bútore murubbi óille, murubbir nozoror mazé, murubbi cókolor mazé dahá zadde íbaré. Boc hísab goillé yó, híba murubbi, siyasot, buzá, elómot, hár kessúr mazé híbaré dahá za. Hé hísabe hé eggúa cóksiyotor nam dórir, incálla, bedinilla híbaye zodi saádde óile, híbaye zodi dawot dedde óile, organize gorédde óile, bekkúnore incálla ettefakor mazé aní faribó. Kiyólla híba murubbi de, híbar hotá bekkúne manibó incálla, hé dur ummait asé. Híbaye buzái faribó incálla. Lekin híyar tin aró duwá murubbi asé, híin osala ói giyé goi, híinor hotá nohoóir. Mastor Nurul Salam sáb, Daktor Yunus sáb, tará ehón bicí burá ói giyé goi. Hítara tóuk, lekin ehón soledde douror mazé, markete hádde douror mazé, añárar U Shwe Mon sábore dehá zar. Hétolla U Shwe Mon sábore aros gorídde, añára hodún onorár fuain, nati futir bútore. Toi añára onoráre aros gorídde kiyén hoilé, meérbani gorí one zedún elómdar asé bekkúnore dawot do. Ettefakor dawot do. Kiyólla ettefak sára honó ham noóibo de. Ettefak sára honó ham noóibo de. Hétolla bóli ettefak ói foribó, óiyaré gorái foribó. Toi yián óilde ek lombóror moudu fúrai giyé goi. Hotá ekká lamba óibo bóli cór cór hoói zargói dé. Tóile dui lombóror mocora óibo de, añárar Rohingya koumor bútore zedún organization asó, báiyain, honó tonzimor nam noloir. Ehón o tonzim, o tonzim thana thani dibar wokto nái hoóidde báiyain. Bekkúne mili zuliyaré nizor din Islamoré bolon goríbolla ham goríbar thaim aigiyé goi de. Héen no né? Onorá bekkúne ze ze laine zaiba zo, bekkúne nizor hókolla soódde no. Din Islamoré, ze din Islamor serak Arkanor zominottú niyaiyaré andár gorí félaiye Arkanoré. Hé Arkanoré din Islamor serak zalaiyaré foór goríbolla soódde no né? Mosóit, modares, morkos ókkol, héndilla hefzohána ókkol, ziínoré Arkanottú mithái félaiye, cóhid gorí félaiye, híinoré ar motto zinda goríbolla soódde no né? Bekkúne híyan saádde, híyan saádde óile, onorá zedún tonzim asó, átiyar dóijja óti, átiyar nodóro dóijja, siyasi tonzim, héndilla átiyar ola tonzim, bekkúnottú ek ói zaa foribó. Ek óiyaré gola gola milai, hañda hañdi di, mafe zuf ói, héngorí ham goríba bóli, incálla acá gorír. Toi yián óilde dui lombóror mocora. Tóile ela zai tin lombóror mocorar mazé. Tin lombóror mocorar mazé Bangladec muhájer kemor mazé zedún alem ókkol asó, muháddes sáb, mufti sáb, cekul hádis ókkol, onoráre, onorá ze hotá niki foórai félaiyó, onorá warasatul ambiya hoódde no né, nobi ókkolor mirasdar hoódde no né onorá? Onorá nobir ham no kiyá gorór? Nobir ham no kiyá gorór? Ze nobir mirasdar tuáñra, hé nobir ham no goríyaré onorá ehón ki goródde? Héen hoilé hóde ehón hoibó de, hóde añára hóde ham gorídde no né? Ki gorór? Hóde bodda bodda modorasa ókkol baindí, modorasa salair, fuain ókkol foráir, bosóre edún edún fuain fárok hoór, giya Doura Córif foráir, Buhári Córif foráir. Hóde iín hóde nobir ham no né? Nobir ham ói. Lekin nobiye ki goijjé? Onorá to nizor decór mazé nái ehón. Nobiye Mokka Córifottú híjorot gorí Modina Córif zaiyaré, zendilla niki onorá Arkanottú híjorot gorí Bangladecót aiccó, cokól eddilla, hísthuri eddilla. Onorá Arkanottú Bangladecór mazé híjorot gorí kiyólla aiccó de? Ó Bormar zalem ókkolé zulum gorédde, boddac gorí no fari híjorot goijjó de no? Héndilla Mokka Córifor kuffar ókkolé yó Héndilla zala fura gorédde, hétolla bóli nobittú ki gorá foijjé? Híjorot gorá foijjé Mokka Córif, giya Modina Córif. Lekin nobiye Modina Córif zai eén no goré, onorár dóilla Bangladecór refugee kemot onorá ki goródde? Bodda bodda modorosa bañdí bañdí, híin loi engorí fori roiyé dé. Nobiye híin no goré toó. Nobiye híin ó goijjé turamura turamura, lekin Mokka Córiforé keéne abbar fota gorí fariyum, híanor fikiror mazé bicí accíl. Óne náki no? Te yá onorátti, onorá toó Arkanoré félai eri decó, kuffaroré gosái di, Buddhistoré gosái di, toi félai aái baade onorátti ar motto hé Arkanoré keéngorí fota goríyum dé, híanor honó fikirot táa no foribó? Sai tuáñra kiyamot aiyé fán modorosa bañdí bañdí muájar kemor mazé fuain forai forai, tuñí mone hoilé 1 bosóror mazé 50,000, 50,000 mufti sáb bano, foraiyaré tuñí nize foraiyaré tuñí, aññí hoóde mufti sáb, giya Cékul Hadís banaiyí, moloi sáb banaiyí, hefzó hánatte hefzó, giya háfez sáb niyalaiyí, sai kiyamot aiyé fán tuáñra giya héçe muájar kemor mazé híin gorí gorí táko sai, tuáñrar Arkan, tuáñrar hók honódin faiba? Ze mosóit modorosa Arkanor mazé cóhid ói giyé goi, híinoré abbar zinda gorí faribá, Arkanoré abbar foór gorí faribá, foriyar háñcor mazé táiyaré no faribá. Yá 7 bosór óiye guzori giyé, tuáñra híjorot gorí aiccó dé. 7 bosóror mazé duniyaye ki goijjé? Duniyaye onorá loi ki goródde hían onorá buzí no faror. Duniyaye kélaibó dé. Honikiyór hók honikiyé loi no dibó. Nizor hók nizottú lowa foribó. Toi híin foóila sáter mazé hók bone alem ókkolóre. Alem ókkolór uore hók bone foóila sáter mazé híin. Muájar kemor mazé onorá zar zar botete modorosa loi loi fori roiyó. Uçé Arkanot zaibolla honó toiyari asé onorátti? Nobiye Modina Córif zaiyaré eéne boói no táke. Mokka Córifor mazé keéne abbar fota gorí no híinot toiyari goijjé. Onorátti híinot toiyari gorá foribó toó. Onoráre honó eén hoiddé no, fólana tondin loiyaré milogói eén hoiddé no. Saiyó abbar héen hoibá. Zar zar gín tete toiyar ó. Ziyán asé hían loiyaré onorá toiyar ói zogói. Onorá hotá iín foórai félai dé hotólla, onoráre yad delai diya zadde. Yá bicí last ham ói giyé goi. Ar eçé honikóre córmaibar ottóu nái, honikóre dhooraibar ottóu nái. Fura duniyai open ói giyé goi. Zar hók te mariyaré lodde. Eçé honikóre honike Moge eéngorí Rohingyare mari féladde. Honike ki gorí farer, ki hoór? Honike kessú gorónne? Toi Rohingya yó zaiyaré mari mari hók loilé honike kessú gorí no faribó, incállah. Kessú no hoibó. Kiyólla Rohingyattú aró zuit asé. Jenosaidor elan faiyí, Rohingya mozulum, Rohingyare jenosaid goijjé, hétolla Rohingya hók tuadde. Duniyaiye añárálla bóli kúla gorí diyé. Bangladecótti zaiyaré, Rangapatti, Bandorbon, fólona, dosóna, hétti zaiyaré, Moge zodi zai, Arkanot zaiyaré zodi Rohingya koum engorí mari faredde óile, toi tuáñra, onorá añára rifúzir kempotti zaiyaré kiyá no farir? Híantti uggúa hañi maille nafot doijja fare fare. Kiyólla no farir de, añárattú imanor mozbut nái de hétolla. Moge de Bangladecótti zaiyaré fura Arkanor mazé Rohingyare mari farer. Keéngorí farer? Kiyá hítara faillé añára kiyá no faittám? Añárar hone osíbo de? Incállah honikiyé osí no faribó. Hétolla hoiddé báiyain, alem ókkol zedún asó, yíanti goto hailla diyán kilip fúnilam. Uggúa mufti sáb uggúa hámica eçé fotuwa dito de, nammán forai félaiyi, híbaye diyán kilip lamaiyi. Bicí sóiyi hotá hoiyar lamaiyi. Ettúdin bade híbaye nobir hók adai gorédde. Hétolla onorá zedún modorosá loi loi fori roiyó, bekkíline hotá ibá cúru gorí dibolla. Zar zar modorosár mazé tete torbiyot ibá do, nizor wotonot zaibolla toiyari goríbolla torbiyot do. Modorosár fuaindóre óiti, nojuwan zedún asé bekkínore. Yián óilde 3 lombóror mocora. Kilip lamba ói zaibou de, hétolla baiththá baiththá hoóir. Híyar baade 4 lombóror mazé rifúzir kempor mazé 34gán kemp asé hoór fálla, tokoriban fottí kempor mazé onorá hédmadi ókkol, cáidmadi ókkol asó. Onorá ekkíni gorí Arkanor uzu fíri soó, báiyain. Añár mazi báiyaindóre hoóidde. Onorá Arkanor uzu fíri soó. Arkanor mazé ki soler? Onorár baze noní? Onorá nafot doijjar fuddháke, onorá engorí sailé holla tulí dekódde noní, ki ór, ki noór, fottí din keén ór, keén noór, maa boinain mari féledde, onorá dekódde noní. Onorá engorí boói táiyaré foriyar háñcor mazé nofaribá. Hodin táiba, yiánti uottí, foóila sáte mazé mesal dilam de noó fúno. Uggúa kutta kuñir fattór maijjé mottor les fuñdor loi dáiye goi. Toi kuñir íbattí zodi giróso notáile, góro notáile, uite uggúa fattór maribó, uitar háñcot zai les fuñdor loi engorí essá boói táibo. Híanti honíki uggúa fattór marile arek góror háñcot zaibó, les fuñdor loi boói táibo. Híanti uggúa fattór marile dúr dúr sei sei. Foriyar háñc hodin, ó baadi ókkol, foriyar zaga, foriyar dec. Dur dur sai sai, zikká zaikká. Héndilla kutta kuñuror alamot añára no óiyum, incállah, biiznillah. Hétolla 7 bosór guzori giyé goi, honó ham no, incállah, ehón óito fare muúmikká zai. Héndilla alor elan zom óit fare, macór bútore, 10 dinor bútore, 20 dinor bútore, 5 dinor bútore. Allaye bade honíkka hoi no fare. Koumi fozzat, in zobordos uggwá óibo fán lager, kúna kúni. Onora no fúno né, kissá hoda, añára decót táite bura buriye, dommo gorom mazé boiyaré hoitó, hóde giya, eddin hóde endilla uggwá hóde, wokto aibó de, nafor doijjar mazé hóde, sirim mazor holla báci man hóde, musolmanor holla bácibo. Hóde Moge hóde, lorai hóde, Rohingyare, musolmanore lorai, fosim mikká loi zaiboi. Nafor doijja far gorai dibo. Nafor doijjar mazé sirim mazor holla báci man bácibo. Iya híba giyé goi, híba sebob fai félaiye. Bura buri murobbi ókkole hoi diya. Hín honó elomdar manúic no. Uggwá ende antas gorí hoitó de. E nafor doijja sirim mazor holla báci man bácce de no né, añára Rohingya 2017t no dekó né? Bácce to mora de ziyata. Sirim mazor holla báci man nafor doijja no bácce. Toi añárare ó de nafor doijja far gorai di félaiye. Toi híya bade ar motto uggwá endilla hoiye. Ar motto hóde musolman hóde nafor doijja farai bade abbar hóde toiyari óiyare aibo. Aiyare Mogore hóde lorai hóde sujjor tolat loi zaiboi. Arir mura, sujjor mura hóde íba far gorai dibo. Onora kissá híba no fúno né? Toi híyanolla toiyar ó na, ya Moge de añárare ziyán goríbar asé gorí félaiye. Ela añárattí gorá foredde híyan goríbolla onorattí toiyari ówa no foribó néki? E Rohingya mazé refugee camp or mazé ebbe nái en hoilé 1 lak nojuwan. Basi basi loile mollóikka mollóikka lobbiyo lobbiyo basi basi loile udda 1 lak no faibo? 10-12 lakor bútore faibo to incállah. 1 lak bekkúne imanor kuwótore banai, imanore fakka gorí, mozbut gorí, bekkúne añára zaiyum de héen gorí, erada gorí, zatar botete toiyar ó na, ziyán asé yían loi. Mog hín sujjor mura farai, arir mura farai ere, Bormar do farai ere, hoçé no zaiboi? Faribó né añárar loi incállah? No faribó to. Lekin añárar imanor komzur ói giyé de, e refugee camp or mazé añárar foriya ider, duniya ider, hái háiyare loi, roiyi fori. Hétolla hoidde báiyain, madi báiyain dóre hoidde onorar control or mazé, zar zar camp or mazé, zedún asé, nojuwan ókkol, bura burir loi mocora gorí, mastor ókkol loi, alem ókkol loi mocora gorí, onora Arkanot zaibolla toiyari goró. Óito fare, doro moro endilla, hí jongo azim hóde íba óibo. Muúmikká zaiyaré, óit fare. Allaye no gorouk. Jongo azim hóde íba óit fare. Halote dinottí dine dekódde no ni. Tóile báiyain, mazi báiyain dóre, yián ek hotá nosiyot goillám de. Saiyó bura no maniyó bái, abbar attack gorí no aiccó hono ki. Toi híyar baade, yá 4 lombor furai giyói. Ehón óile 5 lomboror mazé. 5 lomboror mazé añí zaiyaré hoiyúm de, zedún niki Rohingya koum ókkol así báiyain, añárar decór bútore, baáre, héndilla Yuruf, Amerika, zedún Rohingya koum así, maiyafuain, morotfuain, bura óiti, gura óiti, nojuwan óiti, onora añára eilla firka firka hodún hotá hoi diya tana tani, e gurufór maincé uitaré gail de, e gurufór maincé uitaré gail de, uite uite itaré attack goré. Héndilla héndilla hodún ham añárar bútore soler ehón. Meherbani gorí híin ekkéna gorí félai di añára. Honó gurufór mazé guzori giyé de zamanar hotá de no hoibá. Folonaye eén goijjíl, folonar uitaré gail dil, uite uitaré eén hoil. Iín kessú no tulibá. Fura koumoré hoidde. Tóile híyar baade arekkán hotá óilde, báiyain, ar uggúa honó uggúa maincé endilla hotá tulí no aibá, ar zonottí tuáñre attack gorá foré de héndilla. Kiyólla tuáñr hotá zodi fúne, uba mojbur ói zaiyóre híbattí tuáñre attack gorá foré. Híkkan mazé galagali hoijja foddát ói zagói. Hétolla meherbani gorí mone no hoilé nizam mari táiba né, ar zonottí attack gorá foré de héndilla gorí honó hotá no hoibá. Toi yián óilde 5 lomboror mocora. Toi 6 lomboror mazé arekkán baiththá gorí hotá. Ehón refugee camp or mazé ekkán hóbor fúnidde, report faa giyé de, zibá niki RSO buli hoiyar uggúa tonzim banai de, híbar uggúa zimmadar zibá Mastor Kokiling hoó diya, Mastor Kalim. Toi hítarar uggúa báina, au báifut, héndilla uggúa manúic refugee camp or mazé zai kessú maincóre organize gorér buli hoódde dehá zar, fúna zar. Mog bagir fúañti ham goríbolla, loizaibólla, héinla solla mocora. Meérbani gorí, mastor Kukilingor báina óuk, bái fut óuk, Allar waste hé ham nogoijjó. Fura koum ek óiyore ham goríbar ottó. Tuáñre aññí hóraf nohoóir, report dile óito fare golot diyé, óito fare sóiyi diyé. Lekin óuk ar de noóuk, tarfore ódde óito gile meérbani gorí Allar waste ham yían nogoijjó. Ehón ham bicí las ói giyé goi, héndar hañsé giyé goi, añára thukkor háile mottor foriyare báci zaiyum boi. Hotá buijjó né? Ehón Mog bagir fúañti mili ham gora, uitar fúañti en gora, uitar fúañti in félai dógoi. Fura koum ek óiyare ham goríbolla kucíc goró. Eçé onorattú honó uggúa tonzimor hañsé zai, honó tolla ówa noforibó. Fura koum ek óiyare ham goríbolla, ibá óilde dine salamor ham. Hotá buijjó né diya? Toi añár mocora óilde e 6 lombor mazé fúrai giyé goi, incáallah Allaye toufik dile mumikká abbar aiccúm aró kissú mocora loi. Bit toufik, fi amanillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.